Diyos marinal daw po sa tuya gabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Kaiba kan sa tuya mga personal na intensyones, ang misang ini idinudulot bilang pasasalamat kan bunyag family. Thanksgiving and petition of Lorraine, Evanin, and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for all the blessings received, and in honor of Saint Joseph and Our Lady of Peña Francia, offered by Decena and Liantero family. Thanksgiving offered by Belen de Luna, Augusto Bunao, Juana del Rosario and family, and Mel Matias and family. Special intentions for Maria Faye Donna Rodriguez, for safe and good health of Jerome, Viel, Maria, and Gerald Tudor Rodriguez, for divine guidance and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Arnold Corby Bunyag, and Michelle Angela Primavera, offered by Binang, for safe and good health of Corvin Joseph and Carmen Bunyag, for safe travel of Arnold Corby Bunyag, offered by Binang, for complete healing of Giselle Bartolome, offered by Lorna Dasian. Petition for safety, good health, and financial blessings for Virgie, Mary Jane, Roderick, Maria Francia, Hector, Alexis, Mylene, Joseph, Naina, Marie, Judy, Luis, and Angelo, offered by Liantero and Decena family. For safe travel of Elsa Mojico and company, offered by Belen de Luna. For the eternal repose of the souls of Father Luan Harsha and Father Sol Saez. For the souls of all dead members of CRC and LLLFC. Eternal repose of the souls of Edmundo Morina Milagros, offered by Vanji Alano. For the souls of Saturnina, Aaron, Gregorio, Pablita, Jose, Antonio, Epifania, Maria Clara, Remedios, Lorenzo, Maria Paz Corazon, Salve, Purita, Celeste, Fe, Carmen, and Joel, offered by Decena and Liantero family. For the soul of Elmer, offered by Belen de Luna. For the souls of Cornelia, Rodrigo, Jaime, Pantaleon, Reynaldo, Anacleta, Delphine, and Mariano, offered by Juana del Rosario and family. For the souls of Antonio, Marcelo, Salvador, Kathleen, and all souls in purgatory, offered by Dote Monte and family. And for the souls of Perfecto and Avelina, Rufino and Brehida, and for all souls in purgatory, offered by Matias family. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ngunyan, iyo ang ika-26 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ngunyan ang mga panahon, ang satong sosyudad, pano ning kadukhaan. An iba, mayong harong, gubing, asin pagkakan. Sindaan sa tong mga kahimanwa. Kaya, inaapudan kita na tabangan sinda asin rangahon. Dain niya to pwedeng pabayaan na hilingon na sana, ang kamugtakan ni sa tong kapwa na nangangaipo asin dai makilabot. Ang selebrasyon niya tungunyan, panginginotan ni Reverendo Padre Jerome Pelahio, Secretary to the Archbishop, as in Mission Director kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos, as in maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Magsapay ang lahat ng puso, mag-awit ang lahat ng puso, in parokya.
Marahay na aldaw sa indo gabos. Marahay na aldaw man po, Father. Sa ngaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imo nga Espiritu. Ako untang sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyaw kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Ginoo mamili ka, rinurukyang hili ka, sinasamba hili ka, pinapanguraway hili ka, pinapasalamatan hili ka. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos sa langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan ng Panginoon Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na natutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Daing kasalaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog, kahalang ka. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, orog na sa pagpatawad asin pagkahera,
dugangan mo sa mo an sa imong grasya. Tanganing danay na nagaandam sa imong panuga. Gibuhon mo kami makiras sa mga langitnon na kayamanan. Uli ka Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki. Nakaibamong naubuhay as sinagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. Tinutuyaw ni Propeta Amos ang pagpapasiram sa buhay kan mga mayaman. Pinatanidan niya sinda na maabot ang panahon na marurumpag ang sa indang kinamumugtakan. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Olay kan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Herak man sa mga masaling gaya, sa Zion, asin nagtitiwala sa bukid nin Samaria. Naghihigda sa mga kamang gading, naguhunat-hunat sa saindang mga divan. Nagkakanin mga kordero, hali sa aripumpon, sa kanin mga torilyo, hali sa laog kan toril. Nagaawit sa tanog ning kudyapi, siring ki David. Naghihimo nin mga instrumento, nagiinom nin arak sa mga kopa, an urog kamahal na pahamot, an linalahid. Alagad mayo lamang pakidamay ki Jose na narumpag, kaya ngunyan isusubol sinda, enot sa mga bihag, asin mawawara ang pag-urugma kan mga nakahurantay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Pag umawon ang paragibo nin katanosan sa inaapi, ang paratao ni tinapay sa mga nagugutom, ang kagurangnan nagpapalukso kan mga bilanggo. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. An kagurangnan nagmumulat kan mga mata nin mga buta. An kagurangnan nagpapatiso kan mga ruko. An kagurangnan namumuot sa mga suripot. An kagurangnan nagaataman kan mga nakikihimanwa. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. An mga ilo asinbalo tinutustusan. Alagad ang mga dalan kan tampalasan linalawgaw. Magahade ang kagurangnan sagkod paman, an sa imong Diyos o Zion, sa sunod-sunod na kapag-arakian. Kalagko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Padagos na hinuhulitan ni San Pablo sa Timoteo na maging aarugan bilang marahay na Kristiyano. Urog ng gayo ninhulit siya, nagkakapot nin dakulang responsibilidad sa komunidad. Ang hulit na iyan, ipinapaabot man sa sato. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo ki Timoteo. Ika o tawo kan Diyos, susugon mo ang kasuripotan, pag sa Diyos, pagtubod, pagkamuot, pagkamatinios asin kahuyoan. Ipaglaban mo ang marahay na laban kan pagtubod. Abuta ang daing kasagkoran na buhay, na iyo ang inapudan sa imo, pagpahayag mo kan magayon na pagtubod sa atubang nindakol na saksi. Pinapatugunan ta ka sa atubang kan Diyos, na nagbubuhay kan gabos, asin ni Kristo Jesus, na sa atubang ni Poncio Pilato, nagsaksi kan magayon na pahayag. Nautubon mo ang tugon mayong digta, asin ligtas sa sudya. Sagkod sa pagpahayag kan kagurangnan tang si Jesucristo, na sa sadiring kapanahonan ipapahiling kan sinanglitan, na iyo sanaan may kapangyarihan, anhade kan mga nagahade, asin kagurangnan kan mga nakakapangyari. An iyo-iyong mayong kagadanan, nag-eerok sa liwanag na dai maabot, na dai mahiling ni isay man na tawo, ni kayang mahiling.
Sa iya an kagalangan, asin kapangyarihan, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kamarahay na bareta. An kagurangnan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga Pariseo, igwanin sarong mayaman na nagugubing nin purpura sa kapinong lino asin nag-uugma aro-aldaw sa luhosong pagkakan. Sarong dukha nan ngaran Lazaro, nakahigda sa sayang trangkahan, pano ni lugad, nagmamaot mabasog nin mga rakdag, na nauhulog hali sa lamesa kan mayaman. Ano pa, dinudulok siya kan mga ayam, asin dinidila-dilaan an sa iya mga lugad. Tara, nagadanan dukha, asin dinarakan angheles sa dagrahan ni Abraham. Nagadan man ang mayaman saka ilinubong. Sa impyerno, kan iitaas niya ang sa iya mga mata, sa tahaw kan pagdusa, nahiling niya si Abraham sa harayo, asin si Lazaro sa iyang daghan. Nagkuraho siya sinagsabi, Amang Abraham, kairaki ako, sugoa si Lazaro na itiw-tiw an muro niya sa tubig, asin palipoton an sa kong dila. Huli ta nagdudusa akong gayo sa laad na ini. Nagsabi si Abraham, Aki, girumduma na naguda mo ang mga karahayan, kan buhay ka pa, mantang sinapo ni Lazaro ang mga karatan. Alagad mo niyan, rinaranga siya, mantang ika pinapadusahan. Sa gabos na ini, sa taho niya to, ibinugtak dakulang bungaw para sa kod lamang. Tanganan buot magbagtas, hali digdi, pasiring sa indo, de makahali, ni makabalyo, hali dyan, pasiring sa mo. Nagsabi, kung siring, nakikiulay ako sa imo, Ama, nasugoon mo siya sa harong kan sa kong ama, taigwa ako ni 5 tugang, na maigot na patanidan niya sinda, tanganing sinda makaabot sa lugar na ini nin padusa. Nagsabi si Abraham, yaon sa inda si Moises, asin ng mga propeta, magdangog sinda sa inda. Alagad siya nagsabi, day amang Abraham, alagad kun may hali sa mga gadan, na magpasiring sa inda, sinda mabakli. Nagsabi sa iya,
Kung si Moises asin ang mga propeta, day ninda dinadango, dawa pa may mabuhay liwat hali sa mga gadan, day sinda mapapatubol. Ang marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Kasudma, may mga kaulay ako. Asinan sa muyang topic ang manungod sa nag-aging bagyo. Sabi kang kaulay ko na itong saro sa mga nagadan, natumbahanin, di ko aram kung natumbahanin kahoy, o nahulugan ng sanga, asin nakamotor siya, nagadan, asin sinasabi, kaya ito naghali, kaya nagmotor, tamabakal nin pagkakan. Nagbabagyo. Mabakal nin pagkakan. Anong inot nindong iisipon? Anong inot nindong reaksyon? Siguro, anong sasabihin ta? Siguro masabi kita, kawasa kaya, kung kaswari nagbabagyo, sa kamabakal nin pagkakan. Alagad, ang saro sa nagkapirang sinabi mi, baka nakakakuha pa sana ng kwarta. Baka nakakautang pa sana. Kung may trabaho, baka nakakabali pa sana. O nasweldo pa sana. Bako man siguro siyang itong may sobrang kwarta na kayang magbakal nin mga sobra. Mayo sigurong tago ning kwarta, mayong tago nin kakanon sa harong. Mga tugang, may hiling taang arog kayo yung mga istorya, itong pagtios talaga kan mga tao. Pagtios kan dakol na mga Pilipino. Sa mga nainat kong humiliya, nasabi ko na may duwang klase ng tios. Itong saro, itong mayo ng maasahan. Itong day na kaya magtrabaho, may helang. Sinda itong sa Biblia inaaputang anawim, nag-aasa sa iba. Tanganing padagos na mabuhay, padagos na magkakan. Sinda si mga may helang, si mga PWD. Tapos sigwaman kitang sarong klaseng nagtitios itong inaabutang isang kahig, isang tuka. Hand-to-mouth existence. Matrabaho, tangani na magkakan. Kung day magtrabaho, kung may nagtaon ng trabaho, mayong mataong sweldo, mayong makakakan. Kay puha na magtrabaho, tangani na magkakan. Kaya herak man si mga, pag may bagyo, may nagapot sa kuya, si Sengaya ang magayon na tarabangan sa mga araw kayo ni. Naisip ko si mga kostal, lalo na. Si mga parasira, di man makakasira. Sabi ko, yan ang mga magayon na tabangan na mga parokya. Yan mga nangangaipo talaga. Kung di magtrabaho, mayo nin kakakanon. Mga tugang sa Pilipinas, nasa 114 million po kita. Ang tios, nasa 58.1%. Kadakol na mga tugang niyan to, tios. Asin ang ipagtadong maray, pag-abot sa pagtios, lalong-lalo na si mga kababaihan, mga kaakian. Sinda talaga itong apektado na maray. Madyan ka mo sa mga tios na lugar, ang mga aki, itong malnourished, undernourished. Mayo nin
kakanon. Kung minsan, nagkahelang, mayo nin bulong. May nali akong post sa Facebook, manungon sa sarong na disgrasya, sa sarong probinsya, mayo nga ni po ning betadine para sa nadisgrasya. Pinahugasan lang ng tubig, tapos na. Paano kung matetanos? Herak man, mayong bulong sa tuyang mga hospital. 58.1% kan mga Pilipino pagtios ang inaagihan. Sinasabi na middle class, mga 40.5%. Middle class. Pag nagsweldo mga siguro 20,000 pataas, masasabi ng lower middle class. Kung pirang angki, kulang po ba ganyan? Ano po? Kung sarong pamilya, may pirang angki, anong mababakal po kayan? Pirang mababakal kan sa tuyang 1,000. Dahil sa mayo ng halaga minsan, sa tuyang hababao na ang halaga kan sa tuyang kwarta. Itong inabot na kayang inflation. Hababa ang halaga. Maski paghunan tadakula, pero dikit na sana ang mababakal. Ang sinasabi tang elite, itong nagsisweldo sa sarong taon o sarong bulan mga 1 million hanggang 5 million, masabi na yan na elite, nasa 1.4% lang po yan. Kadikiton. Kadikiton ano po? Dakulon ang nagtitios. As in, magayon na pagirumdum sa satuya, itong sinabi ni Pinoy, walang mahirap pag walang kurap. Ang Pilipinas ba man talagang tiyos? Ikumpara sa ibang mga lugar, kumpleto kita. May dagat, may bukid, may uma, gabos yaon sa satuya. Yaon sa satuya, gabos. Alagad, day pantay-pantay ang satuyang pagkabuhay. Day pantay ang estado kan satuyang pagkabuhay. Ninhulit na day pantay-pantay ang pagkabaranga kang kayamanan kan satuyang nasyon. Labi-labing pagtios. Asin ang dahilan kang pagtios, ta sinabi ko na, korupsyon, maluyang pagpadalagan kan satuyang gobyerno, kakulangan nin trabaho, dakulo nagtatarapos. Pero minsan, maski tapos ka na, maski may kakayahan, kung di ka man midbid, kung makang baker, di ka man makakalaog. Ano po? Sinangyari naman sa Nepal, kadako nagtatarapos. Kaya lang, maski tarapos na sinda, di man sinda makatrabaho. Ang pinapaboran si mga sadiring tao kan mga nasa pwesto. Dipisil sinangyari duman. Ano po? Surulo si mga harong. Pero day ko man sinasabi, day man kita nagsasabing, ay, suloon, ini mga kurap. Day kita kayan. Kita, gusto ta mga maging tuninong ang satuyang pagsabing kan mga bagay na iniyo. Katoliko, Kristiyano, namumuot kita sa katuninongan. Mga tugang, magsabi lang kita na nabo kita kaiyan. Asin mo niya na aldaw, nadangugta si Propeta Amos. Siyang sa tuyang inspirasyon sa enot na mabasahon. Si Propeta Amos, nagtutubod sa Diyos, Yahweh. Siya simpleng parauma, simpleng pastor, alagad, day natakot
magkurahaw, magtuyaw sa mga nasa posisyon kang nahihiling niyang sala. Si mga korapto. Pati si mga padi na nagpapagayon kan templo, si nagdudulot ning atang. Sabi niya, sabi kan Diyos, ang gusto ko bakong sakripisyo, kundi ang pagkaherap. I want mercy, not sacrifice. Maski gayon nun ang satuyang misa, ang satuyang mga selebrasyon, kung mayo nin pagtabang sa mga dukha, mayo yan ning kahulugan. Ang satuyang selebrasyon, dapat matapos sa misyon. Ang satuyang pag-umaw sa Diyos, dapat magtapos sa pagtabang sa satuyang mga kapwa. Asin si Propeta Amos, ang sa iyang nahiling sa iyang banwaan na Israel, siring man kan satuyang nasasaksihan dingdi. Nagrarayaman si mga nasa posisyon. Nagkakakaning mga masisiram. Naghihigda sa mga magagayo na higdaan. Nagiinom sa mga magagayo na kopa o kupita. Yan si satuyang binasa. Si sa indang higdaan daa, ivory. Ivory. Ito bagayan, ano kang elepante? Ano po? Bawal na nga ningon yan. Yung sa indang higdaan. Siguro mga kahoy na ang mga dekorasyon ivory. Artwork. Mga payukayan, sakang mga kamot, yung mga puti na nailimin doon may maggurit-gurit, ivory po yan. Mahal. Sabi ni Propeta Amos, kapo, magagayo ng mga karne, alagad, dakol, nagtitios. Yan po ang kinakaanggutangon yan. Tapos mga inaabot ang mga nipo babies. Nipo babies. Si mga aki, kan mga nagkakaputa sa gobyerno, sinda si nagpapasiram-siram, magagayo ng mga bag, hararayo ang naabot, magagayo ang darakula ang mga harong, alagad, kadakol na mga nagtitios. Kadakol an mayong-mayo. Mayong harong, mayong bado, mayong bulong. Mga tugang, arogon ta si Propeta Amos. Inaapudan man kita na maging propeta. Ang propeta, ang buot sabihin kayan, ito pong mensahero kan Diyos. Alagad, ang mensahero kan Diyos, ito po hindi natatakot magtaram kan katotoohan. Katotoohan lang ang manungon sa Diyos. Kaya di siya natatakot magtuyaw kung ano ang nahihiling niyang maraot sa sosyedad. Maski pa may nasuya sa iya. Mga tugang, sinasabihan kita ni Propeta Amos, magtabang sa mga dukha. Sa binasa tangon niya na ebanghelyo, nadangugta ang manungod sa dukha na yaon duman sa luwas kan mayaman. Luwas kan mayaman. Na, ano ang sinasabi? Si mga rakdag kang kakanon, iyang tinatao. May lugad, tigdilaan kan ayam. Mayong bulong. Mayong nagataman. Iniba ko lang ng ordinaryong rakdag. Kaya itong panahon, inulita kadikit ang tubig. Dikit ang tubig sa Middle East. Kaya maski ang mapaman ka itong mga napkin, ano po? Grabe man, sosyalo na may napkin na ka to. Mayong napkin. Pero ano, papunas kamot? Tinapay. Pampunas kamot, tinapay. Mapaman ka itong mahala mga tela. Mayo pa maning napkin. Pamunas kamot, tinapay. Pagmati ang kamot,
nagkakan, pamunas, idadaklag sa luwas. Iyon na to ang kinakakan ni Lazaro. Si mga basura. Aram tapo baga itong pagpag, ano po? Kadakol, nagkakakaning pagpag. Kadakol na mga Pilipino, nagkakakanin mga basura. Mga tugang, sinangyayari kay itong panahon? Nangyayari mo niyan. Kaya may kasabihan kita, history repeats itself. Ang kasaysayan, pabalik-balik sana. Nagbabago lang ang panahon, nagbabago ang lalawgon. Si kasaysayan kan panahon ni Amos, nangyayari ngunyan. Mga tugang, ano ang satuyang magiginibo? Sabi ta, dahil dapat kita magsulo. Iyo po, dahil magraot, dahil magadan, dahil ta rugon si mga ginibong, mga daing data sa ibang lugar. Ang inot ang gibuhon, magtabang sa mga dukha. Iyo po, yan ang inot, charity. Kung may nagtitios, asin kaya ta. Dahil mo na po sabihin, oy, makanood ka magtrabaho. At ang alauna na, papatrabahon mo pa. Tawan mo na kung may tada ka na. Alas 12 na, madyan sa imo, gutom. Sasabihan mong maglaba ka muna. Baka madismayo pa yan dyan, tapi nalaba mo. Mapa-hospital ka. Po, kung nagdyan, nangangaiponing kakanon, tawan mo na. Ang apod kayan, charity. Itong dain niya kayang pakakanon ang sayang sa diri, naghahagad sa imo, pag tinawan mo, charity. Ani kaduwang tabang sa tao, pag makusog, ginigibo taba kaya itong inaabot ng empowerment. Tatawan tang training, tatawan tang skill, sabi kayan, tawan mong lambat, tanganing magsira. Pero pag sira ang kaipuhan niya, sa oras na yan, iyo ang itao mo. Pero kung kaya niyang maggamit lambat, kung kaya niyang magkaigwa ng skills, kung kaya niyang ma-develop, as in makakatabang ka, pwede ka magtaon ng livelihood, makanood magtahi, pwede kang magtaon ng scholarship, magamit niya sa iyang dunong, sa iyang payo. Asin ay katulo, na pwede tang itabang sa mga tao. Asin itabang sa satuyang sa diri. Itong inaapod tang conscientization. Ang conscientization, yan ideya ni Paulo Freire, sarong Brazilian philosopher. Nakita magkaigwang critical awareness. Bako lang kita nagtataong kakanon, bako lang kita nagtatabang na ang tao magkaigwang skill, kundi tatabangan ang tao, nagamito ng boses niya, tanganing siya magreklamo, takuntaano ta siya nagtitios. Bako lang na matabang, tabangan mo siya na magreklamo, na bako lang aakuon iniyong sitwasyon na ininin pagtios. Kundi, makakanood siyang magtuyaw, makanood maggamit kan sa iyang boses. Ibabalik ang dignidad sa tao. Sa tao, ang dignidad, bako lang na pag nagtatao kita ng ayuda, pag nagtatao kitang ayuda, bako po yan na kung makusog ang tao, ayuda sana ang itatao mo. Bakong dignidad ang itinatao mo sa iya. Dahil mo itinataas ang sa iyang pagkatao. Pero ang tao, pag kaya niya pang magtrabaho, tutukdoan mo siya na magtrabaho, ibinabalik, itinataas ang dignidad. Asin bako lang yan, pag tinutukdoan mo siya na magreklamo,
kung no ta siya nagtitios. Mga tugang, iyan ang ikatulong paagi. Tanganing magtabang kita sa mga tao. Conscientization. Critical awareness kan sa tuyang sitwasyon. Kaya sa mga akinindo, kung mapaaram po yan, na ako po ngayon mabali sa prayer rally, march, igay, tukdoan na magdangog, hindi makiiwali po, hindi makabugbugan, hindi magsulo, hindi mag-arson, mga tugang makamundo sa halabing na panahon, dakul sa tuya itong naging apathetic, indifferent, mayong pakilabot, garo ako na naarog kaniyang kamugtakan ta, na talagang tios kita, third world country kita, developing country kita, garo kontento na lang kita. Kaya, kadakol sa mga hobines, TikTok lang aram, Instagram, K-drama, ano pa ito? K-pop, magagayon yan. Pero bako lang sinda ang satuyang mabisto. Mabistuta si Propeta Amos. Mabistuta si Paulo Freire. Asin maghiling kita sa tuyang sosyedad. Si Isay ang sa tuyang inspirasyon. Sa tunay na pakikipaglaban sa korupsyon. Si Isay ang nagpapakusog sa tuya. Tanganing magbali sa mga protestang ini. Tanganing labanan ang labilabing pagtios niya to mga Pilipino. Na maginhawa man ang buhay kan lambang saro sa satuya. Matindog po ang kabos. Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin inilubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paro pakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Magdulog kita sa Diyos na naghiras kan sayang yaman, sa gabos sa pagsubol kan mga dukha niya sa sayang aki sa kinaban. Mantang ginigirumdum niya to at mga pangangaipo kan mga dukha, at sa tong simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, magharubay kan pagmakulog ni Kristo sa mga duka, sa saindang paghigos, para sa matanos na sosyedad, ipamibin niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga sinusugutan na magpauripon sa yaman asin siguridad, makatalastas na ang espiritual na kawaran ning kahulugan, hali sa dae paghira sa kapwa, ipamibin niya to sa kagurangnan. Tanganing kitagabos mag-ako kan biyaya ning pagpatawad, asin pagmakulog, pagkamatinao, asin pagsabot sa mga daing sukat, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satong komunidad,
Pakusugon kan mamumuto na presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga gadan makisumaro sa katuninungan, asin kaugmahan kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Langit no nama, sa imong pagkamot asin pagkaherak, panoa kami kan sa imong pagkamatinao, asin tabangi kami magsanggawad sa mga daing sukat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. God bless. Magpamibi ko mga tugang, tanganin sa ko sinansendong atang maako manlugod kan Diyos sa mang makakamahan. Akoon man lugod ng kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na may harakon, warasan sa mo, naining sa mong pagdulot maako mo, asin huli kayan, mabukasan para sa mo ang burabo nin gabos na bendisyon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong itaas sa espiritu, mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal nama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kang kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya. Ang gabos ng ngalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa tubang kadarakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan, kaya kaibakan gabos na angheles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Kagurangnan ika ng gadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinawa sa iya mga disipulos na ansabi, mag-aako kamo, gabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maningkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kasi ang pagkagadan asin pagkabuhay liwad, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Alexandro, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay, na ding kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurabayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangas kitang magsabi.
Papadalon ang ngaran mo. Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa nguya ngonya. Asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa nguya. Asin pare kami pagdarahasa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pangilinga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosok sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kasadlang kang ginapa.
gabos. Uyang kordero kan Diyos, uyang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bago kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan ang langit non na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong ning kalag asin hawak, tangani makisumaro sa sayang pasyon, sa pagpahayag kan sayang pagkagadan, asin magin mga paramana kan sayang kamurawayan, siya na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan po niya ito ang satuyan celebranting ngunyan, Reverend Father Jerome Pilayo. Thank you, Father. Ang satuyang Mass Offerer, Absalon, Abio, and family. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am po sa satuyang mga nagbasa, asin Ministro Laiko, asin sa to gabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Thank you. Pasalamatan man niya to ang satuyang collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padagos sa pag-air kan Misa nin Banwaan, na ini madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN TV5, asin mahihinanyog sa OK FM Radio. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin YouTube. Search lang po, Misa nin Banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na daay nakakapag-atender ng Santa Misa. Liwat, ang charismatic community, taos puso nagpapasalamat
sa gabos na nag-anduyog financial sa padagos na pag-repair kan sa tuyang center. Asin sa gabos na buot pang magtabang, financial man o material, sa muya man pong pinapasalamatan in advance. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, Anama, asin na aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Swear